এই যত মনে সারি কাহ যত না সারি কাহ যত এই সন্নাওয়ে যত আসো না Tabungni jorako ang একটা sakambo বিশ batbar ang video khaijak একটা বিশ নেই tabungkha koli din hinai কমেন্ট খাইবে কা koli phaika aro koyek bosor ke good koli hamnai abongkai sobo tamunglai no kini kisini lai abo hayong no বিনি আমাগো শিকার tabungni salongha je borok আমাগো শিকার samung gam khai kok gam gam sa hingke oborok naisilijaknai saya sajaknai je borok gunda girdi khai burui rom phere khanang tenang kokse lamse sanai oborok ke gam sajaknai je borok borok no thungui tong borok buthalo borok no thokai mokai khaio thokai lago kok bisiri bisiri sago thokai mokai borok no kok sago obahai borok hingkai gam hingjaknai tabo 48,415 je borok samung gam khai borok no subasuro borok no logero rang puisa ro mia khung salai hinlai subasu dio joto borok no logero oborok hingkai se sajaknai sem obahai ang tani be koksa kang no saikhana ro no kongkha raise 48,415 murkho sia বিনি মামানো সা posuni gyan ba gyan kori hingkai sijakgo je jaga pho joto saimana bele je borok 3 লাখ paisa borok ni bagai ba lukurung ni bagai saya nungya সময় মতে মাসিয়া সময় মতে মাথিয়া কে সুবাসু খাই দङ হেল্প খাই দङ যত সাইমান সব যিনি তাকো পহরবাই উলাও বিন মামানো ইয়াফাকা 10,65,000 বংনো কাইসা বড় 216 কমেন্ট খাইগা সেকেন্ড ইগে 3,37,396 আদা শুনিয়া বদু সংবিনা আমন তাকো বিশাল বাই তাকো পহর এয়ারপোর্ট রখমানি জালংনাই 48,216 সানজানানি বাবে মাখলাবাই তাবো বা সংখ্যা ও borok khaya saya rugi sugi ang dorong ni makhang lagai shoklin khai tong hapong hini comment khai kai 827 obahai borok no ta sanai obone hini gyan keri posu sini gyan munchun gyan keri abdi borok bo subasu khainya thak borok subasu khai ke bo nai miya kai অবশ্যই রহমাসিনি obahai borok no mate kai hasaka ko intri parai jago kini ki makhang sini jalaya nai soba sini jalaya বড় এক ai thilai be বিনি মামানো asik jara gyan keri abono hini gyan keri je ai ke sanai borok রাইট খাইজা ইগাবো বংনি ফ্যামিলি বড় গলো খাইলাসি তো naige diba দাবো সন্তে নাংলি bobo hai जों রহমাসিনি bukuk sanjanani je 827 টাকা asu hamiyai tongo sakhamia todoi tongno thari thangno saimia somaise nijini iskena dogoi video khailal ha takho pohorni takho bisalni aike lagoi nijini iskena dogoi rang sana phara phara indogo bo manjagai sela bo bini account ID bumung rok change khaitika tamo khaitika aba haike kol khai mabrok santika anang holka se aba haike sai rogo bo manjaya sije hange bo saitong na yabo shoot bo saitong nan butiso obonang sanam jugo sini borok subasu help khailaitano nung suba manliya logero manliya salai hinai dio kono juk juti nung ro manliya kanu furuk ke tongli kono saya hamia tasadi kokai asuno sini takuk pohor bai takuk bisal do pura juk hambai ro sini roise paya esuk jara obahai borno se short film tamakai gyan kari posurok obahai ke comment khai hambai jotona sini joton salebe sini takuk pohor takuk bisal birat hambai marago saya sugiarong no logi romani bagoi suba jokhaiman bagoi hambai